Hola, ¿qué tal? Bueno, pues voy a hacer una pequeña review de estas células de descarga. Aquí tenemos como son, vienen 10 unidades, vienen muy empaquetadas en estos sobrecitos. Y a priori no me di cuenta exactamente cómo iba, digo, pensaba que la forma era así tal cual, pero no. Necesitamos un vasito de agua caliente, las ponemos, entonces empiezan como a pierden esta rigidez, empiezan a deshacerse un poco, sin llegar a deshacerse. Mordemos y le damos la forma de nuestra dentadura. Yo creo que con una basta, no hace falta hacerse las dos. Yo creo, habría que mirarlo un poco, pero yo creo que son bastante gruesas como para que la mordida descanse con un solo puente. Viene con esta cajita práctica y entiendo que esto al cabo del tiempo pues irá perdiendo un poco la elasticidad, la forma y tendremos que ir cambiándolas. Pero bueno, en principio pues me parece un gran producto, contando sobre todo lo que valen estas férulas de descarga cuando vas a un dentista. Y aquí pues por unos pocos euros tenemos un apaño que parece bastante interesante. Pues nada, espero que os haya ayudado a ver el material de primera mano. Si te ha sido útil, dale a útil y gracias por ver el vídeo. Esto es el antes y esto es el después. Como ves, ha salido muy bien. O sea, a mí se me ajusta perfectamente. Vienen 10 alineadores, la caja, el manual de instrucciones y esto para guardarlo.